Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны есышықәса Урыстәыла еиуеиԥшым иреиҳау аҵариурҭақәа ҳтәылауаа рҭаларазы аҭыԥқәа азнархиоит. Убас сынтәагьы алимитқәа азоужьуп. Аҵариурҭақәа ирҭаларц зҭаху хымԥадатәи ашәҟәқәа зегьы еиқәыршәаны алаҵара иаҿуп. Уажәазы 600 инарзынаԥшуа арзаҳалқәа еизахьеит. Ашәҟәқәа рыдкылара иацҵахоит жәабран 25-нӡа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа алимитқәа рхыԥхьаӡара акыр еиҵоуп, иааидкылан 53 роуп иҟоу. Урҭ рхыԥхьаӡара иахьагхаз еиҳарак изыхҟьо алимитқәа рыла аҵара зҵо ԥыҭҩык рҵара аныхдыркәшалак, арахь усура иахьыхнымҳәуа ауп ҳәа азгәаҭан еилацәажәараҿы. Алимитқәа рыла Урыстәыла иреиҳау аҵариурҭақәа ирҭало аԥышәарақәа рыҭира иалагоит хәажәкыра 21 инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Урыстәылантәи иаарышьҭуеит аконверт иҭаҵаны аԥышәарақәа рзыҳәан еиқәыршәу азҵаарақәа, уи еиҳа агәыӷра ҳнаҭоит, ацәажәарақәа иҳамаз, ҵыԥх иҳамаз, сынтәа ишаҳмоуа, насгьы аԥышәарақәа ицқьаны, ахәыҷқәа иҭало рзыҳәан иманшәаланы ишымҩаԥысуа агәра ганы ҳаҟоуп. Аԥышәараҿы ихымԥадатәиу абалқәа реизгара аганахьала сынтәа еиҭакрақәа ыҟаӡам. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла аԥышәарақәа рлҵшәақәа агәаҭарақәа ирхыслоит. Уи азы иаԥҵахоит аспециалистцәа злахәхо агәыԥқәа. Аилатәараҿы иазгәаҭан иааз алимитқәа рыла азанааҭқәа рсиа макьана ишышьақәыргылам, аха урҭ реиҳарак ҳтәылаз ихәарҭоу азанааҭқәа шракәхо. Актәи агәаҭара, ҳара ҳшазхәыцуа ала, ҳара ҳарҵаҩцәа имҩаԥыргоит, насгьы аиҭагәаҭара Урыстәылантәи иҳазааиуа арҵаҩцәа иҟарҵоит. Ҳгәы иаанагоит, азҵаарақәа зегьы ихнаҩап ҳәа, насгьы иара аусқәа, ахәыҷқәа иҟарҵаз русумҭақәа аинтернет аҿы икьыԥхьны иҟалоит, зегьы ирбарҭахоит. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит аԥышәарақәа иахьынӡауа иаартны рымҩаԥгаразы рганахьала иахәҭоу зегь шыҟарҵо. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.